agus inis ar an lína tá Mícheál Mac Donncha, cólar áitiúil de chuid Shinn Fein do Gceannacht míle, a bhíhil fáilte ras go dtí nuair a bheith. Gur míle maith. A bhíhil caithfí mé cogáirdegus órálaat ar dús mar tá tú chun seasamh sa chéad olltoghchán eile i gCuan Bhaile Átha Cliath Thuaidh. An bhfuil tú ag súil go mór leis an gcéad olltoghchán eile a bhíhil? Well, tá roníú mé ar an Deireadh Tracacha le mé seasamh le Denise Mitchell atá mar teachtadála ag Shinn Fein sa cála seo ar sa counter seo faoi láthair agus tá mid agsúil mór go mé den an bert teachtadála de chuid Shinn Fein a how an or seo agus tá mid agsúil leis an olltoghchan tá sé thar agus massam go bhfuil Lán Díní den tóram sin go bhfuil sé thar olltoghchan a bheith agin. Ok, nor bhíonn tú ag canvasáid is a gCuantar a bhíhil cadí na topicí is mó a bhíon ag cór asta daoine an sin? Well, it's okay an rud is móna tíocht tá Lán Díní fiú daoine a bhfuil tuthe acu hain tá ghailsa leo beidir in ínacha nó mic agus gar in ínacha agus gar wach atá ag roireach tíocht chuid acu ag fannach sa teach leo. So tá sé sin fós mar iwwer a hain. Costas rachtála cost of living tá sé sin go mór áflé ag daoine tá dídi faoi bhrú tá ar nóí rudí áitiúil a chomá faibanna agsúil a timpeall an gCuantar cuasaí taistil peblií tá faibanna ar le ar nóí Trún Griffin agus Bhaile Balmain agus Clon Griffin mar is off a start nu a galár iad agus níl na háisna acu is atá ag áitina eile tá lán faibanna leis na bóithre an sin leis na cosán agus a lán rudí eile tá lán éanid mar sipadárachta nach bhfuil tionótaí ann so níl na fiú siupi ceart acu. So brahan sé ar an áit stoch ó héh rudí áitiúla tá sé difriúil áitina difriúil sa gCuantar ach go mór mar a dearm tá tííocht chun tosig agus bé go dtí go méimi den an ggéirchéim sin a thochrú. Ok, thuair mé go bhfuil a Lán Díní gardú ceis na hinimmarcha a gCuan Bhaile Átha Cliath Thuaidh. An é seo do haithí freisin nóir bhíonn tú ag bualadh le daoine agus ag canvasáil? Well, tá sé ann mar ceist tá roinnt daoine bortha faoi ar nóí tá sé go mór sna man agus roinnt lé faoi mar dheol ar na cuasaí a hála sa chúlóg rit na bliana ach in na thorm féin is miúnlach beag a bhí páirteach sa rud sin cé go raibh mór focus mór ar agus bhí sé úsfásach chuid na rudí a hála an sin ach tá bhaid níos mó daoine eile atá ceistan acu faoi rud seo tá siad bortha faoi agus is féidir é phléileo is féidir lín leabhart faoi sucrthe ar seo chunas is féidir choras níos fearr ó héh in imirce agus international protection chusan international a bheith agin is féidir sin na dhéanamh chuirmar is Sinn Fein policy os cá an fphobal a rinne bliana chumá ag rá gur féidirling é seo dhéanamh níos fearr agus gan éon equivalent agus gan éon rudí den sais a chunicamar sa ceantar seo rinne bliana. Ok, bhíhil comáile rudí áitiúla de céim clár oibre a bheith agat má oirí nat a bheith a theachtadála tar éis an chéad olltoghchán eile?
Well, it's talk of Garrod, the makes soul of a part of a Ritas, the Shinn Fein, chun a Ritas Shinn, Shinn an Cuspar Tagging, an Olltoghchán, chun Ritas, a Choraun, a Mech, Shinn Fein, chun gCuan, agus gan, see the solid as for the Gael, Marta Sheetson, a rain, le Cade Blean, so boiling on that Shin, a yen of Nifredling, a should a yen of gan, Jackie Dahl, Shinn Fein, so fresh, agus ta Bhaile Átha Cliath Thuaidh, San Upper Shin, mar Conid, and Bert, all tough on shot, connection all amok. So, yeah, Shinn on Cade Rud, I know agus Comh Shin, agus Cotaw, na, unadicht, ma a hort don pobl, sa counter gCuan Bhaile Átha Cliath Thuaidh, Talán, ober le Deireadh around, Talán, gur féideling I Dhéanamh, don pobl, agus tasúlachom go me an cowra le Shin. Okay, tá simime go de gcúrsaí Gaeilge freisin, leabhar mé leat de cúpla uair le bliain ó gáin nuas ar an leabhar seo maidir leis na Gaeilge agus cóir le caitheach Bhaile Átha Cliath. Má áiríonn leat a bheith tofa le theachta dála agus má áiríonn le do phartaí a bheith a réaltas tar éis an céad Olltoghchán eile, an mé mór an rudaí nó polasa nua ó thaobh na Gaeilge de ag teacht de bhaim ag an leibhéal náisiúnta? Bay agus tá sé geilteag agin go mé ara síir Gaeilge agus Gaeltachta den céad uair ag an cabinet table agin sin rud anhahachtach éileh atá ag chunú na Gaeilge mar hampla le blianta fada so be sé sin ann chun ceannaíocht a hort don obair ar son na Gaeilge agus ar son na Gaeltachta. Comh Shin nó I bé catechus níos mó don Gaeilge ná mar atá mar hapla sa cáne sné seo atá Richard tríd an dá ar dul tríd an dá frí lár ag an córéaltas bhí leidiú ar an méid caiisiad ar an Gaeilge so sin scanlach so cáimid méidú ar sin agus cáimid cowra le pobl na Gaeilge im lá Cliath agus timp na tíre mar a dúirtú leabhar mé leat faoin obair atá a dhéanamh ag card in a carach agus tá an obair a dhéanamh acu le right airgid ón Ryan is féidirling cuidhá a dhéanamh so le níos mó de sin agus níos mó stoch níos mó tunnachar ag an rialtas agus takeíocht ón rialtas is féidirling a bhd níos mó a dhéanamh tá pobl mór le Gaeilge im lá Cliath an aibetá agring beidir go bhfuil míid scape níl na deisina agring an Gaeilge leabhart chun minic is gur bhailing sa chathair agus is féidir I mthórnam fiú sa chuir sin agus ní amháin im lá Cliath timp na tíre. Okay, bhfuil mór an muoine na go a bhíhil go naráí leat siacán a bhuacant ag a céad Olltoghchán eile? Well tá sé suas donna bhótáirí ar nóí ní listagring cén tora a bheith ann ach tá agsúil le sin agus tá mén le blianta fada tá mé mo chálar ó 2011 a massam go bhfuil obair déanta agam le fada an lá agus just bhilm seansa áil chun an obair sin a leanúint sa dáil agus massam gur féidirlumm fiú sa chur ar cuasaí ann le Mícheál Shinn Fein so sin an rud atá os ar gár agus tasúlacham gan iarrthóir